Kaladel on üks oluline infoallikas, mida inimestel ei ole. Sellist meeltki ei ole inimestel. See on küljejoon. Mis asi on küljejoon? Ja, me tegelikult ei tea, mitu meelt meil täpselt on. Ma arvan, et meil on viis meelt, ehkki me mõnikord salapäraselt räägime. Meil inimestel. Ja, meil inimestel. Ehkki me mõnikord salapäraselt räägime kuuest meelest. Aga tegelikult ei ole ka see kindel, et meil on viis meelt. Me näiteks tunneme näiteks temperatuuri, no, mis meelega me seda tunneme. Või. Ja siis on meil veel selline meel, mis ütleb midagi meie enda keha kohta, sisemise keha kohta. Või, või ütleb seda näiteks, kas me oleme näljas, et kas on meel või see ei ole meel. Et ühesõnaga, selles osas isegi vaieldakse natuke. Aga üks selline meel on ja kaladel, mida meil ei ole. Ja see on küljejoon, millega kala tunneb enda ümber olevat veevoolu. Ja võib natuke öelda, et see on sarnane meie puute tundlikusega, et kui tuul puhub, siis me tunneme ka, kuidas tuul mängib juustes. Aga ega me sellest midagi välja ei loe, eks ju. Noh, tuul puhub ja külm ja paha on olla, aga see on kõik. Aga kalale kogu see informatsioon, mis tema ümber on, on oluline. Ta oskab seda lugeda, ta oskab seda interpreteerida, ta oskab seda kasutada. Kalal on sellised väikesed karvakesed, mis on tema keha pinnal ja samuti pisikeste kanalite sees, mis on tema keha sees, üsna selle pinna all. Ja sellega ta tunneb kahte eri parameetrit, mida veevoolus saab mõõta. See on veevoolu tugevus ja see on veerõhk. Ja ta oskab need mõlemad parameetrid enda jaoks niimoodi kokku panna, et ta reageerib sellele vastavalt. Me võime teistmoodi öelda niimoodi, et kõik see, mis kala külgede vastu tuleb, see on informatsioon. Kala töötab seda informatsiooni mingit pidi. Näiteks, kui kalad elavad parves, kui on sellised kalad, mis üksteisega koos liiguvad, siis spekuleeritakse, seda väga täpselt veel ei teata, et tegelikult see, kuidas kalad parves ujuvad, on ka koordineeritud selle poolt, kuidas nad küljejoonega tunnevad teiste kalade sabade võnkeid ja sellega hoiavad ennast õigel kaugusel teistest kaladest. Ja kui me kuulsime nagu linnuparvedel, ja. See esimese linnu roll. Aga kuidas te oma kalale selle küljejoone saate, selle informatsiooni sinna külje peale? Vees saab mõõta kahte liiki füüsikalisi suurusi. See on rõhk ja see on voolukiirus. Ja kaladel on täpselt samamoodi, neil on rõhuandurid ja neil on voolukiiruse andurid, ehk sellised pisiksed karvakesed, mis on kala pinna peal. Ja eksperimentaalses vedelike dünaamikas on täpselt samamoodi, kasutajakse nende kahe parameetri mõõtmiseks andurid. Ainuke probleem on see, et need andurid on meie jaoks liiga suured. Ja meie tahame teada, saada informatsiooni ennast väga väikesest kihist, mis on ümber kala, selle nimetakse pinnase kihiks, ehk selline pisike kiht, kus vool ümber kala pinna on veel laminaarne. Ja selleks oleme välja töötanud osad andurid siin ise, mis on rõhuandurid, ja osad andurid, mis on välja töötatud täiesti uued nanotehnoloogilised andurid meie koostööpartnerite poolt Lecce nanotehnoloogia laboris Itaalias. Need on sellised mikroskoopilised pisiksed karvakesed, mis painduvad sellisel juhul, kui veevool tekib. Ja meie ülesanne nüüd on selle veevoolu poolt tekitatud paindumine elektrisignaalidena üles võtta ja seda interpreteerida. Nii et teie kalad tunnevad reaalselt midagi? Meie kalad tunnevad reaalselt midagi. Meie kalad tunnevad, et midagi nende ümber toimub. Näiteks meie kala oskab aru saada, et kui ta on veevoolus ja see veevool juhtub olema ühtlane, siis ta saab aru, kumb põsk on temal vastu tuult nii-öelda või vastu voolu. Ja ta oskab oma keha niimoodi pöörata, et ta läpselt vaatab sellele poole, kust vesi voolub. Tänu nendele kalaprojektidele oleme me väga palju uurinud materjali omadasi ja meil on ka tekinud selline know-how ja praktiline oskus erinevate omadustega materjale teha. Ja kuna meil kunagi liiga palju raha ei ole, siis me oleme otsinud ka sellised odavaid viise, kuidas seda teha. Ja üks selline rakendus, mis on hoopis teises valdkonnas meie teadmistest, on kirurgia fantoomide tegemine. Ehk siis fantoomid on sellised inimese või ka looma siseorgani või keha jäljendid, mis on mingite parameetrite poolt sarnased. Et siis kasutatakse tihti lugu näiteks meditsiinis, kui õpetatakse meditsiinitudengeid. Aga meie eelkõige peamine väljund on selles, et me oleme osalised kahes Euroopa projektis, mis tegelevad robotkirurgiaga. Ja meie tegelikult teeme neid kunstlikke inimesi, ehk siis tegelikult kunstlikke kõhuõõsi, mille peal kirurgirobotid saavad harjutada enne seda, kui nad lähevad harjutama loomade peale näiteks või veel vähem inimeste peale.
Aga paistab, et need samad fantoomid, mis me teeme, sobivad ka tegelikult hästi meditsiinitudengite õpetamiseks. Meil on koostöö Ida-Tallinna keskhaiglaga, kus need on juba kasutatud biopsia praktikas. Siis meditsiinitudengid saavad seal nende peale harjutada, kuidas võtta koeproovi. Ja miks need asjad head on? Sellepärast, et arstide õpetamine on kallis. Ja traditsioonilised viisid, kuidas arste õpetada, on siis tehakse kas loomkatseid või siis praktiseeritakse inimeste peal. Ja need mõlemad viisid on tegelikult väga kallid, kuidas harjutada. Loomulikult iga arsti tudeng peab selle faasi läbi tegema, aga enne seda ta võiks harjutada mingisuguse nii-öelda simulaatori peal, nagu piloodid harjutavad, kui teda lastakse tegelikult looma või inimest lõikama. Ja mida paremad on need fantoomid, seda odavam on tegelikult meditsiinitudengil seda esimest faasi läbida.